Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dan selamat berjumpa kembali dalam kegiatan tutorial online mata kuliah manajemen pada sesi pertama. Halo teman-teman semua, pada sesi pertama ini kita akan membahas tema mengenai pengorganisasian. Pengorganisasian menjadi hal yang paling krusial atau yang paling berpengaruh di dalam organisasi atau perusahaan. Untuk bisa menambah wawasan teman-teman, silahkan saudara bisa pahami atau mempelajari dalam pembelajaran yang telah tersedia ataupun melihat video yang telah tersedia pada inisiasi pertama. Hal yang harus dipahami oleh teman-teman semua pada pertemuan pertama ini adalah saudara mampu memahami bagaimana cara pembentukan pengorganisasian di dalam suatu perusahaan ataupun suatu manajerial. Demikian kegiatan dan partisipasi saudara dalam keaktifan forum diskusi, forum tugas untuk selanjutnya pada pertemuan ketiga, kelima, dan ketujuh sangat menentukan penilaian akhir kegiatan tutorial online ini. Tetap semangat dan selamat mengikuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.